وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Из къамаьл уф шин дийнахьа чӀоагӀа даьржа а даьржад. Дуккхача наьха цу къамаьло сатем боабаьб. Дуккхача наха хаттараш денад цу хьакъехьа. Фу аргдар Ӏа яхаш. Амма бакъда, хӀанз мара аьттув баьнна бац сайна хетар ала. Уф шин дийнахьа со а, Галаев Ӏумар а тхо сийлашка хиннад, тхьовра мара чукхаьчадац. ХӀанз Дала мукъалахь аргда-кх вай вайна цу хьакъехьа хеташ дар. «الرحمن على العرش استوى» яхаш долча Къуръан аята духьал болх гӀерташ, цу аята эрсий меттала таржам деш, цул тӀехьагӀа «أين الله» яхаш дола хаттар дӀалуш берашка, АллахӀ мичав аьнна, «في السماء» аьнна, цар жоп хьалуш, сигаленашкахь ва аьнна. ТӀаккха цун истидлалан «حديث الجارية» яхаш дола из хьадис хьакхоллаш, цхьа моттиг нийсъелар массехк ди хьалха. ТӀаккха цу хаттарашта юкъе цхьацца пайдане хаттараш дар, амма бакъда дукхагӀа наха новкъа хиннараш уж ши хаттар дар. Дуккха нах из новкъа хинна бар, хӀанз сайх беттабенна, сайца къамаьл хинна болаш бола нах ба-кх аз вувцараш. Цхьаболча наха цунна инкарло еш къамаьлаш дир. ТӀаккха уж дукха нах а бацар, цхьа ши-кхо саг мара вацар из къамаьл даьр. Амма бакъда, цу инкарлон духьал хьаеш йолаш йола инкарло, цу инкарлон духьал хьабеш латташ болаш бола тӀом уф шин дийнахьа боккха тӀом ба. ХӀара вар цо хӀама ала гӀерташ, ший-ший хьалхавала гӀерташ, даггара дов да хьадеш. Шо бакъдолча хӀаман моастагӀий да шо. Шо бакъдолаш долча салафий Ӏакъидата моастагӀий да шо. Бакъдолаш дола Ӏакъида дӀахьеха эттачул тӀехьагӀа ма чӀоагӀа духьалдаьлар шо. Къуръан чухьа «п» яхаш дола хьарф дешаш болча нахага хӀама ала мишта духьа шо? ДӀахо хьиджаб парз я аьнна ала мишта духьа шо? ДӀахо кулгаш хьаайдар суннат да аьнна ала мишта духьа шо? ДӀахо рузба ламаз даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз де яхаш нах мишта бут оаш яхаш, даггара дуккха хӀамаш тӀехьа детташ. ТӀаккха цу кхалсага ма майра да шо, цу кхалсагагара лоадам боацаш долаш дола гӀалаташ ма лехий оаш, эсала ма дий шун из яхаш, дов да-кх даггара хьадеш. ТӀаккха царех хӀаранегӀа вайна хетар аргда-кх вай, Дала мукъалахь, вай ала чам бар аргда-кх вай цу хьакъехьа. Хьалхара из «الرحمن على العرش استوى» яхаш долча цу Къуръан аята духьал болх гӀертар, цун эрсий меттала таржам дар. Цун яь йолаш йола инкарло, вай хьанца из инкарло? Салафаша из инкарло яь хилча, имам Малик, Дала къахетам болба, ижмаӀ да-кх из имам Малика, воккха имам хинна хиларгахьа. Салафий замангахь хинна волаш вола имам ва-кх из. Цунга цхьан къонахчо хаьттачул тӀехьагӀа: «ХӀай имам, Дала Къуръан чухьа «الرحمن على العرش استوى» йоах. كيف استوى?» аьнна цо хаьттача хана, духьал чубахар цун, цхьа ха яьннача гӀолла эгӀазнеца цун бӀарахьежар из. Цхьадолча риваяташкахьа хьоцар тӀатехадар цун, сов чӀоагӀа кхухкавенна аьнна а доагӀа. Цига эгӀазнеца цун бӀарахьежа аьлар цо аьнна доагӀа, цӀена къамаьл да-кх из: «الاستواء غير مجهول، والكيف غير معقول، والإيمان به واجب، والسؤال عنه بدعة، أخرجوا هذا الرجل عني», аьнна аьлар цо аьнна доагӀа. Истиваъ ца ховш дац. Истиваъ Дала Къуръан чу хьоахадаь да. ЛугӀатагахь цун долаш дола маӀан ховш да. Амма бакъда, мишта даьд цо истиваъ яхаш дола из хаттар АллахӀа хьакъехьа хьаькъалца кхеталуш дац, хьаькъалца духьалдоалаш дац. Цу истиваъаца иман дилар важиб да, амма бакъда цох хеттараш дар хӀанзалца хинна хӀама дац, бидӀа да из, араваккха из къонах, тулваьнна ва хьо къонах аьнна, араваьккхар цо аьнна доагӀа. ТӀаккха хаттар да-кх са тӀаккха шуга, нагахьа санна из оаш яхача тайпара муташабихӀаташта юкъе из чудодаш деце, из ая мухькама долаш, белггала, маӀан белггала долаш, атта маӀан хьа а доаллаш, цун гучахь атта хьадоаллаш дола, оаш хьадоаккхаш долаш дола маӀан, АллахӀаца тоам болаш маӀан долаш из хилча, хӀана эттай цу къонахчун, иштта цу замангахь хинна болаш болча наьха а цу хаттарга ишкал хӀана эттай, из хаттар цар хаьтта хӀана хаьттад цу боккхий имамашка, цу боккхий имамаша цу тайпара инкарло хӀана яьй царна? Нагахьа санна уж муташабихӀаташта юкъе уж деце. Нагахьа санна уж, из мухькама аят дале, декхарийна бецар уж, цу аята тафсир даь саг дӀакхетавар. ХӀана яьй цар из инкарло? Инкарло яьй уж муташабихӀаташ тӀа уж доландаь. Иштта имам ШафиӀийчо, Дала къахетам болба, Музани човхавир аьнна доагӀа, Музани яхаш воккха тилмиз хиннав имам ШафиӀийчун. Цхьан дийнахьа цо муташабихӀаташкахьа цхьа ишкал этта, из волча хана имам ШафиӀийчунга хаьттар цо из. ТӀаккха имам ШафиӀий эгӀазвахар, эгӀазваха кхухкавелар из. Ламаз эцара хьакъехьа цхьа хаттар далар ШафиӀийчо Музанийчунга. Жоп дала вӀаштӀехьадаьннадар цунна, жоп ма далар цо, амма бакъда харцахьа хилар цунна, шозлагӀа жоп дала эттар из, шозлагӀа харцахьа хилар, пхезза жоп далаш, пхезза харцахьа хилар цунна из. ТӀаккха имам ШафиӀийчо дийнахьа Дала хьайна парз даь пхи парз ламаза шарт долаш дола ламаз эцаргахьа денна долаш долча хаттара пхезза жоп дала эттачул тӀехьагӀа пхезза гӀалат ваьлар хьо. ТӀаккха хьай хьаькъал тӀакхувш доацаш долаш долча хӀаман тӀа чувола хӀана гӀерт хьо аьнна, човхавир цо из аьнна доагӀа. Цига аьлар цо аьнна уж дешаш: اشتغل بعلم إذا أخطأت فيه قيل لك أخطأت، ولا تشتغل بعلم إذا أخطأت فيه قيل لك كفرت. ГӀалат хьо ваьлча, гӀалат ваьлар хьо мара аьнна, хьайга аргдоацаш долча Ӏилмаца, фикъхӀа Ӏилмаца машгӀул хила. Хьо гӀалат ваьлча, керастал дир Ӏа аьнна, хьайга аргдолаш долча Ӏилма чу чу ма вола аьнна, човхавир цо из аьнна доагӀа. ТӀаккха хӀана бийнаб уж цу тайпара корзагӀа шоашка, цу тайпара хаттар денначул тӀехьагӀа? ХӀана яхац цар цу тайпара хьадоагӀаш долча нусусех, аяташ дале а, хьадисаш дале а, أمروها كما جاءت, хьадаьхкача тайпара Ӏарбий меттала дешаш дӀадахийташ хӀана аьннад цар? Аьннад муташабихӀаташ тӀа уж доландаь. Аьннад вай хьаькъал, вай кхетам царна тӀакхувргбоацандаь. ТӀаккха оаха истиваъ царна иман дул, Дала Къуръан чу хьоахадаь долаш дола истиваъца оаха иман дул. Амма бакъда истиваъца иман дул оаха АллахӀа стом болча тайпара. ДӀахо шоллагӀа, из хьадис, хьадисул джария. Из хьадис цкъа а боккхий хьуффазаш, аль-Хьафизул Байхьакъийчо, иштта кхыболаш болча Ӏалимнаха а муттариб долаш дола хьадис да аьнна аьннад. Муттариб долаш долча хьадиса таӀриф, цун определени, Ӏилмул хьадис довзаш волча сага ховргда, тайп-тайпара лафзашца санна, тайп-тайпара дешашца цхьа хьадис хьадеча, царна юкъе жамӀ де тарлуш ца хилча, муттариб долаш дола хьадис аьле оал цох. ТӀаккха из хьадис муттариб да аьнна аьннад цар. ХӀана аьлча имам Муслима, Насаийчун а, Абу Давуда риваятага хьадоагӀаш дар. أين الله аьнна дӀа а хоатташ, في السماء аьнна жоп хьалуш дале а, имам Малика Муваттаъ чу, имам Ахьмада Муснад чухьа: أتشهدين أن لا إله إلا الله аьлар цо, نعم аьнна жоп далар цо. أتشهدين أني رسول الله аьнна аьлар цо, نعم аьнна жоп далар цо. АллахӀ цаӀ хиларца тешал дой Ӏа аьнна хаттар далар цо, ду аз аьнна аьлар цо. Со Даьла элча хиларца тешал дой Ӏа аьлар цо, ду аз аьнна аьлар цо. ТӀаккха أتؤمنين بالبعث بعد الموت аьнна аьлар цо, адам денначул тӀехьагӀа дийна дӀаоттадергдолаш хиларца иман дулий Ӏа аьнна аьлар цо, дул аьнна аьлар цо, أعتقها فإنها مؤمنة аьнна аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьалхийтта из, из иман дилла я хьона аьнна. ДоагӀа имам Малика Муваттаъ чухьа, имам Ахьмада Муснад чухьа. ТӀаккха из хьадис цӀенагӀа да, из хьадис дӀа усулашца санна тарлуш да, усулашца санна вӀашагӀдоагӀаш да. МалагӀа усул ба из? ДӀа мутаватир долаш дола хьадисаца тоамеш да-кх из. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар аьнна, 15 сахьабичо дийцад-кх: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأني رسول الله, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Сога амар даьд наха тӀом бе аьнна, цар АллахӀ цаӀ хиларца, АллахӀ воацар кхы Даьла воацаш, АллахӀ цаӀ хиларца, со Даьла элча хиларца цар тешал даллалца, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из мутаватир долаш хьадис да. А ер хабарул ахьад да, цкъа а. ШозлагӀа муттариб да из. ВаллахӀи, из муттариб децаре, дӀа имам Малика, имам Ахьмада риваятан из духьале еш из децаре, حديث شاذ аьнна аргдар цох, шаз долаш дола хьадис да из, цул асахьагӀа долаш дола, мутаватир долаш дола хьадисаца из вӀашагӀдоагӀаш доацандаь. ТӀаккха имам Малика Муваттаъ чу доагӀаш дола ривая, дӀа мутаватир долаш дола хьадисаца вӀашагӀдоагӀаш да, из да хьаэца дезаш дар. Ер муттариб да аьле оал тӀаккха. Из боккхий хьуффазаша цун даь долаш дола хьукам да. Цхьанне йоах, из хьадис даӀиф да йоах оаш, йоах оаш из ца аьлча далча, хӀана аьлча шун бух ба цо, я бух ба, тха бух ба, хӀана аьлча тха бух ижмаӀаца саца болаш бола бух ба. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьнна оалаш дола шахӀадата дешаш санна хьачувоал саг бусалба чу, бусалба дин чу. ДӀахо АллахӀ фуннагӀа деш метташка ва аьннадар аьнна, бусалба дин чу хьачувоалаш вац саг. Цунгахь ижмаӀ а да, нагахьа санна цу кхалсаго цу тайпара жоп далча, шахӀадат ца а доаладеш, цу тайпара цо жоп далча, нагахьа санна из бусалба дин чу хьачуйоагӀаш из хиннадале, из бусалба лархӀа езаш хиннадале, мегаргда хӀаьта, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара хьалха Ӏарбашка ма вайтавий из дин кхайкаде, цул тӀехьагӀа дерригача халкъага вайтав из, дерригача халкъага аьлча, адамашка, жинашка. Цу замангахь Ӏарбий мишта хиннаб, дукхагӀбараш мушрикунаш хиннабий, почти берригаш хиннабац аьнна ала, хьунафаш хиннаб царна юкъе. Цига денз, дукхагӀбараш мушрикунаш хиннаб. А мушрикунаш мишта хиннаб? Цар АллахӀ воккхагӀа волаш вола Даьла ва, из сигаленашкахь а ва яхац цар. Цар цу хана хинна долаш дола иӀтикъад да из, цу хана цар хиннадар яхаш вай тахан хила дезаш дац из. ХӀана аьлча из иӀтикъад хьанийсде аьнна вайтав Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ воккхагӀа волаш вола Даьла ва, из сигаленашкахь а ва яхац цар. А ераш зӀамагӀа долаш дола даьлий да, е жӀаргаш, ераш лаьттан тӀа да, аьнна оалаш хиннад цар. ТӀаккха, ай, цу кхалсаго яхар яха деций цар, الله في السماء яхад цар. Къуръан чу дукха моттигаш хьа ма йоаллий Дала. Шо кхеллар малув аьнна аьлча, шоана рузкъа лоаттадеш вар малув аьнна аьлча, сигаленаш, лаьттанаш хьан я аьнна аьлча, АллахӀ я аьнна жоп лу цар ма йоахий Дала Къуръан чу. ТӀаккха вайна хов тӀаккха, бусалба дин чу хьачувоалабеш бола бух, из дӀа мутаватир долча хьадисагахь сецар ма. Цул совгӀа, валлахӀи, из муттариб дац, из хьадис. Из матнагахь, иснадагахь сахьихь долаш да. Имам Муслима ма доаладаьдий из аьле оал цхьаболчар. Имам Муслима доаладаьдар яхаш я. Имам Муслима доаладаь цхьа хьадис да-кх, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, валлахӀи, наькъа воаццашехьа, Даьла юкъе малхбуза ламаз гулдир аьнна хьадис да-кх хьадоагӀаш. ФукъахӀаша из хьа а ца эцаш, фукъахӀаша цунца Ӏамал ца еш. Цхьаькха Тирмизис дийца сахьихь дола хьадис да, къаракъ манна волаш вола саг виъзалагӀа къаракъ манна из тӀавоалавича велаш из аьнна. Цхьанне сага диъзалагӀа цо къаракъ манна аьнна, цхьа саг вийнав аьнна, бусалба наьха тарихага хьахеза дац. ТӀаккха иштта цу тайпара долаш дола хьадисаш да, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьалхарча никахьаца, хьалхарча никахьан Ӏакъдаца Зайнаб, да, ший йоӀ Зайнаб, Даьла раьза хилва, Абул-Ӏас ибн РабиӀ юхаялар яхаш дола. Из хьадис а, из асахьагӀа долашехь, цул лохагӀа долаш дола хьадис хьаийцад Ӏалимнаха. Керда мах а баь, керда юхаялар цо из яхаш дола. ТӀаккха мегаргда имам Муслима чу хьадоагӀа, сахьихь да из хьадис аьнна аьлча а, Аль-Къади Ӏияда, Дала къахетам болба, цун цӀерагӀа имам Нававечо доаладу из, тӀаккха имам Къуртубечо «Аль-Муфхим лима ашкала мин талхиси китаби Муслим» яхаш дола жай, иштта кхыдолча дола жайнашкахь а, тхьовра денз царна хьа салафи, халафи Ӏакъидат Ӏилман Ӏалимнаха, масса болчар ижмаӀ да йоах, цу «في السماء» яхаш долча цу хьадиса таъвил даргахь. Эггара кӀезигагӀа цар даь долаш дола таъвил, «في» яхар «على» маӀан долаш да, АллахӀ сигаленашкахь вац из, сигаленал лакхагӀа ва, сигаленал лакхагӀа Ӏарш я, Ӏаршал лакхе ва из АллахӀ аьнна. АллахӀа жихӀат соцаяьчар тӀехьа. Сигаленашкахь ва яхаш дола из иӀтикъад тхьовра денз цхьанне хиннадац йоах Аль-Къади Ӏияда. Нагахьа санна из сигаленашкахь чухьа из вале, цу «في» зарфия маӀан нагахьа санна цун соцадой, ший кхеллача цу халкъа юкъе хилац из тӀаккха. Хьулул хилац из цунгахь. ТӀаккха из жихӀат соцаяьчар Ӏакъида да из. А вешта дий хьона АллахӀан жихӀат яц, ялх жихӀато цунна го а бац, имам ТӀахьавичо аларах тара ший «Аль-Ӏакъидату ТӀахьавия» яхаш дола гӀордаьнна долаш дола матан чу. АллахӀа моттиг яц, хӀана аьлча моттиг, зама, масса долаш дола Ӏарш а, масса долаш дола халкъ а АллахӀо кхелла да, хьадис да, къадим вола АллахӀ мара вац. Нагахьа санна цо хьадис йолаш йолча Ӏаршан тӀехьа из моттиг лаьца, из хилча моттигага хьашт хулар из. ТӀаккха моттигага из хьашт хулаш хилча, АллахӀагахьа из йолаш йола камал хилацар, хьашт хилча ийша хулар из, АллахӀа лоам болаш дац из, аьнна ма аьннадий. ТӀаккха цул совгӀа, имам КъуртӀубийс цу «المفهم لما أشكل من تلخيص كتاب مسلم» яхаш долаш дола цу жай чу, «أين» яхаш дар цу метташка, макан хотташ денна хаттар дац, маканах хотташ денна хаттар да из. Ӏарбий лугӀатагахьа цу тайпара леладу «أين». «أين مكاني منك» аьле оал-кх. «أين مكاني منك؟ أين مكاني عندك؟» Хьонгара са моттиг мичахьа я, мичахьа я яхар фу яхар да? То есть хьонгара хьамсара, мел хьамсара ва со хьонгара, мел лоархӀаме ва со хьонгара яхар да-кх из. Макан я из тӀаккха. ТӀаккха оаха АллахӀа истиваъ соцаду, оаха АллахӀа Ӏулув соцаду, оаха АллахӀа фавкъия соцаю, амма бакъда соцац маканагахьа, маканатагахьа. АллахӀ тӀех ва йоах оаха, АллахӀ веза ва йоах оаха, АллахӀ массадолча хӀамал лакхагӀа ва йоах оаха, моттигагахьа лакхагӀа ва яхац, маканатагахьа, рутбатагахьа лакхагӀа ва йоах. Из вай меттагахьа дукха даьржа да. «ولله المثل الأعلى». Тахан оал-кх вай, паччахьагара хоам Ӏобенаб аьле оал, из паччахь Ӏо кӀалвале а, из Ӏо вахаш вола, из Ӏеш вола моттиг лохе яле а, лакхе хьалтӀакхачийталле хабар аьле оал, лакхе хьалтӀакхачийталле хабар. Лакхе яхар фу яхар да? Хьаким волча, паччахь волча хьалкхачийталле. ТӀаккха из маӀан долаш да, «إليه يصعد الكلم الطيب» яхар. Из маӀан долаш да. АллахӀага хьалкхоач цӀена долаш дола дешаш. Иштта кхыдолаш дола Къуръан аяташ, «أأمنتم من في السماء» яхаш дола Къуръан аят хьакхувл. Ай, «أأمنتم من في السماء» яхаш санна цхьаькха аят доагӀа Къуръан чу. «وهو الله في السماوات وفي الأرض», аьнна. ТӀаккха нагахьа санна, укх «أأمنتم من في السماء» яхаш дола укх аятаца, «أين الله» аьнна, цу тӀа «في السماء» яхаш долаш дола цу хьадисаца нагахьа санна, АллахӀ сигаленашкахьа ва аьнна нагахьа санна вай, тхьовра заманга хинна доацаш дола нагахьа санна вай Ӏакъида соцадой. ТӀаккха дӀа аятана тӀадийгӀачул тӀехьагӀа сигаленашка ва из, лаьттага ва из, дӀа масса долча сигал, лаьтта из хилча, ший халкъа юкъе ийна хул-кх из тӀаккха. «تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا». ТӀаккха цу хьадис муттариб хиларал совгӀа, цу хьадиса шархьагахьа Ӏалимнаха яь йолаш йола заключени из я. ТӀаккха цул совгӀа имам Муслима, Дала къахетам болба, из муттариб хьадис хиларга хьежжа, малагӀча метташка доаладаьд из имам Муслима а, иштта имам Абу Давуда, имам Насаичо, царех цхьанне имамо Ӏакъидат дувцаш долаш дола китаб чу, е Ӏакъидат дувцаш долаш дола баб чу мишта доаладаьд из? ДӀа ламаз дувцача метташка ма доаладаьдий цар из. Из МуӀавия ибн аль-Хьакам, Даьла раьза хилва цунна, керда иман дилла из волаш, ламазгахьа къамаьл дар хьарам дий цунна ца ховш, ламазгахьа жамаӀатаца Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, тӀехьа этта из латтача хана, цхьан сагага ашинг даьнначул тӀехьагӀа, цо цунга «يرحمك الله» аьнна аьлар, ТӀаккха асхьабаша бӀаргашца, бӀарг оамалашца цунна инкарло йир, тӀаккха кхы а къамаьл дир цо. ТӀаккха цига Пайхамаро ваьлар, صلى الله عليه وسلم, е къамаьл, е ламаз, дунен къамаьл, наьха къамаьл мегаш дац хьона ер, тасбихь я хьона ер, Къуръан дешар да хьона ер, аьнна, аьлар, аьнна, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из хьанийсвар дувцаш, цунна ламаза болх хьехар дувцача метташка доаладаьд цар из. Ламаз дувцача метташка доаладаьд цар из, Ӏакъидат дувцача метташка доаладаьд цар из. Цхьанне имамо, хӀана аьлча, Ӏакъидат баб чу, Ӏакъидат китаб чу доаладе йиш йолаш из хьадис доацандаь, муттариб из хьадис доландаь. А ламаз дувцача метташка доаладе йиш йолаш да из. ХӀана аьлча, цун долаш дола иттираб Ӏакъидат частегахьа дац, фикъхӀа частегахьа да. ДӀахо иштта тха цу Къуръан аятаца «الرحمن على العرش استوى» яхаш да. Цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисаца тха йолаш йола мавкъиф, тха долаш дола дог тешадар иштта да. Цхьанне йоах, укх массайтта шера оаш институташка, хьужаренашка, университеташка харцахьа Ӏакъидат хьехача хана, тхо ма даьгӀадий шоана са детташ. Ай, тхо нагахьа санна харцахьа Ӏакъидат хьехаш даьгӀадале, мо даьгӀад шо са детташ, массайтта шера дагӀа йиш мичар шун цаӀ. ШозлагӀа, Оаха хӀанзалца хьийхар, оаха хӀанзчул тӀехьа хьийхаргдар, хӀанз хьийхаш латташ дар а, ахӀлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан Ӏакъида да, Абул-Хьасан ал-АшӀарийчун цӀерагӀа да аьнна хьадоагӀаш да. Абул-Хьасан ал-АшӀарийчо Ӏадала Ӏакъида дац, цул хьалха хинна Ӏакъида да из, амма бакъда жайнашкахьа цо хьабелгалдаьри, цо бух Ӏобиллари из хилара цунга долаш да из. ДӀа фикъхӀагахьа имам ШафиӀийчун мазхӀаб хиларах тара. Имам ШафиӀийчун мазхӀаб да тхьовра денз царна укх мехка латта-латташ хьадахьаш дар. ХӀаьта цхьацца хаттарашкахьа Ӏамал кхыдолча мазахӀибашта тӀехьа да, цхьацца хаттарашкахьа, цхьацца масаилашкахьа кхыдолаш долча мазхӀабашта, масала, ламазагахьа, рукуӀе водаш, хьалура воагӀаш, кулгаш айя ца дар. Из цхьанне йоах, кулгаш хьан айдац оаш? Ай, суннат ма дий из, хьанех кхер шо? Даьла возалло кхерац цхьаннех. Суннат да аьнна дӀа а яхаш, хӀанзчул 20 шу хьалха «Основы религии» яхаш йола программа чу, книжкашка Ӏояза а даь, ШафиӀий мазхӀабага кулгаш айдар суннат да аьнна. Ӏояза а даьд, дӀахьийхаш латташ да. Цхьанне метташка из хьоахадеш метташка суннат дац аьнна дац. ДукхагӀчар, салафех, халафех дукхагӀчар кулгаш хьаайдаьд аьннад, амма бакъда кулгаш ца айдеш хиннаб. Ибн МасӀуд кулгаш айдеш хиннавац аьнна цӀена къамаьл доагӀа. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Даьла раьза хилва, кулгаш айдеш хиннавац аьнна цӀена къамаьл доагӀа. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб кулгаш айдеш хиннавац аьнна къамаьл доагӀа. Аль-Хьафиз аз-Забидийчо «Итхьаф» чу Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, кулгаш айдеш хиннавац аьнна къамаьл доаладу. ТӀаккха Ӏусмана кулгаш хьаайдаьд аьнна моттиг ягӀац йоах цо. ДӀахо Ибн Ӏумаро, из кулгаш, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи, кулгаш айдеш ламаз дир аьнна, из хьадис дийцар из ма вий, хӀаьта цхьаькха риваят доагӀа, цо кулгаш айданзар аьнна. ТӀаккха имам Абу Хьанифа, цун шайхаш ИбрахӀим ан-НахаӀи, имам Абу Хьанифа, тӀаккха цунна тӀехьа баьхка болаш бола, цун мазхӀабех болаш бола Ӏалимнах, имам Малик мазхӀабех тӀехьагӀа Ӏобаьхка болаш бола Ӏалимнах, из кулгаш айдеш хиннабац. Кулгаш айдаь дац яхаш болча салафашта а товш. Амма бакъда кулгаш хьаайдар суннат да, хӀана аьлча хьаайдаьд аьнна цӀенагӀа долаш, тешамегӀа долаш хьадис доагӀа, дукхагӀчар цхьаволча денз айдеш хьадоагӀаш да. Цига денз Ӏа кулгаш хьаайдар хьона суннат хеташ санна, из кулгаш айдаь дац яхача, цӀи тӀа а тайжа, тхьовра денз укх мехка латташ йолаш йола Ӏамал из хилара ца айдеш со хилча, Ӏа сох ма даха бехкаш. ХӀана аьлча тхьовра денз царна е Накъшбандия тӀарикъатах болчар, е Къадирия тӀарикъатах болчар, уж кулгаш айдаь дац. ХӀана айдаь дац? Хац. Цу хана, цу замангахь Ӏилма хьачудийна болаш болча Ӏалимнаха айдаь дац. ДӀа Абу Хьанифан мазхӀаб латтача метташка, дӀа Туркашкахь а, дӀа Таджикистане, Узбекистане Ӏилманаш дешаш, шоаш Абу Хьанифат мазхӀабех болаш бола Ӏалимнахаца Ӏилманаш дийша, шоаш цӀабаьхка ма дац, цига ца айдаь ма дац, ца айдеш Ӏийна хургба уж. ТӀаккха мехка латташ йолаш йолча Ӏамала духьал а ваьнна, бӀаргал а ваьнна, кулгаш ца айдеш хьабаьхкаб тхьовра денз хьабоагӀаш болаш бола моллаш. Бехк булий Ӏа царна, балац, Ат-Тамхӏид яхаш долаш дола жай чу. Аль-Хьафиз ибн Ӏабдил-Баррас, Дала къахетам болба, из кулгаш хьаайдар дувцача метташка, ший кулгаш хьаайдеш вац, ший шайх хьанехк вацар кулгаш хьаайдеш, амма бакъда цо оалар ший шайх кулгаш хьаайдеш вар аьнна. ТӀаккха аз хаьттар цунга, Ӏа кулгаш хьан айдац хьай шайхо айдаь хилча, Ӏа айдеш оаха хьаайдаргдар, вай мехка Андалус мехка дӀаоттаргьяр из Ӏамал аьнна аьлча, а, аьнна аьлар цо. Укх Андалус мехка, Мисре, Африке, цу замангахь лаьтта мазхӀаб да-кх из, укх мехка латташ йола Ӏамал Ибнул Къасима риваятан тӀехьа да, кулгаш айдаь дац яхаш да. ТӀаккха ихтилаф йолча хаттаргахьа, мехка латташ йолча Ӏамала духьал а ваьнна, бӀаргал а ваьнна, белгал а ваьнна, наха юкъе цатоам оттабар из Ӏалимнаха гӀулакхех дац аьнна доагӀа Ат-Тамхӏид чу. ТӀаккха иштта болх хиннаб цар. ТӀаккха ШафиӀий мазхӀаб да дӀахьехаш дар. Цхьадола хаттарашкахь кхыдола мазхӀабашца царна Ӏамал яле а, салафий, ахӀлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан, салафий, халафий хинна долаш да ахӀлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан Ӏакъида да. Ал-Ӏакъидату ТӀахьавия хьех, Абул-Хьасан ал-АшӀарийчун цӀерагӀа хьадоагӀаш дола Ӏакъида хьех, из да-кх тха Ӏакъида. Лочкъадеш дац, хьулдеш дац, цунца доккхал деш да, из хьеха Дала мукъалахь лаьрхӀа да. Из оагӀув дӀаяьлар. ДӀахо даьха долаш да бехкаш. Къуръан чухьа, Къуръан дешача хана пу оалаш болча нахага хӀама ала дахьац шо. Даьла возалора духьа-кх, Даьла воккхалора духьа-кх. Дечар телевидене деш а, дечар группашка деш а, тхоашка хьа мел хеттача метташка, Къуръан чухьа ф аьнна ала дезача метташка п алар харцахьа да, унзара да яхад. ХӀана аьлча мутаватират долаш тховра денз хьадоагӀаш дола къирааташ ф яхаш долаш долча хьарфий махражаца хьадоагӀаш да. ТӀаккха шаззат долаш дола къираатаца тӀехьа, шаззат долаш дола къираат, иснад сахьихь долаш из хьадоагӀе, цунца Къуръан деша йиш ца хилча, укхунца ер хӀаьта-ваьта мегаш дац яхад, мегаш ца хилар сов доккха къа да яхад, унзара да яхад, амма бакъда шо масал майра дац тхо. Из пу оалаш болаш ба нах кераста ба аьнна, ала аьнна, из майрал дӀакхачац тха. Цох бехк ца боаккхаш хилалаш, хӀана аьлча. Нагахьа санна цар ер пу дац, ер ф дац, ер Къуръан чу хьадоагӀар ф дац, ер п да ер, оаш харцахьа дешар аьнна, цар хьааьлча-м цаӀ дергдар Ӏа царна. Цар яхац, хьога ф аьнна ма ала яхац цар. Ф хургда ер йоах цар. Цига денз оаха п мара аргдац укхунна йоах цар. Бутт тӀаккха. Уж нагахьа санна кераста боацаш, Ӏа царна керастал тӀадулле. Дала лорадолда вай, из керастал юха тӀадаккха кхерам ма бий. Цар нагахьа санна керастал даь хуле, АллахӀа хьалха жоп лургда цар. Доккха къа а да, унзара къа а да, юха бовла беза. Яха, яхад, хӀанз а ях. ДӀахо, кулгаш хьаайдар хьакъехьа оаха дийцар, оаха хӀанз яхаш дар дӀа ма яхий аз. Хьиджаб парз я яхад, лекцеш тийнай, маьждигашка яхад, амма бакъда оаш санна камераш тӀа а хьокхаш, цох дий хьона цхьа доккха дела даь дац оаха. ДӀахо, кӀезига-мезига долаш дола гӀалаташ да, цу кхалсага кӀийлен хайша гӀалаташ лувцаш, эсала хӀама кхестадир аьнна аьлар. Даьла возалора, гӀалат лацар дика-м дац. ГӀалатах цхьа саг застрахованный вац, гӀалат ца доагӀаш цхьа саг а вац. Боккхийча Ӏалимнахагара дийна гӀалаташ вайгара хӀаьта-ваьта дувда ма дий из, Ӏилма лохаш долча вайгара хӀаьта-ваьта дувда из гӀалат. Хийла цхьа къамаьл а дий, из къамаьл ладувгӀа эттачул тӀехьагӀа сай къамаьлга массехк гӀалат лоац аз. ТӀаккха гӀалатах застрахованный цхьа саг вац. ГӀалатах кӀийлен вар эсала да, амма бакъда эггара хьалха из ниӀ хьайийллараш малаш дар? Шо дар. ТӀаккха Албаков ТӀахӀира, тафвиз аьнна, цо аьннад аьнна, е ламазгахьа латташ вацар, сов чӀоагӀа цо махраж лорае аьнна. Е Къуръан дешаш валацар, сов чӀоагӀа цо махражаца, из тажвидаца ала аьнна. Цо тафвиз аьннад аьнна, тафвиз дац хьона, тафвид да хьона из, яхаш. Оаш даь къамаьлаш дагадоагӀац шоана, доагӀий? ДӀахо: «كل شيء هالك إلا وجهه», аьнна, цо аьннача хана, «وجهه» дац хьона, «وجهه» да хьона из. «إلا» яхача хьарфа тӀехьа доагӀа хьона, мустасна да хьона, насб даь хила деза из. Из мара хӀама хой хьона, оаш яхар ха дагайоагӀий? Ай, «إلا وجهه» аьнна, никъ мегаш беций? Дера ба дукха чӀоагӀа мегаш. «إعراب مشكل القرآن» яхаш, «مشكل إعراب القرآن» яхаш жай да. Макки ибн Аби ТӀалиб аль-Къайси, аль-Къайравани, аль-Андалуси яхаш Ӏалим саг ва. Цун жай да. Цу чу цо из никъ мегаш хилар, из рафӀ мегаш хилар. «كل شيء هالك إلا وجهه» яхар гӀордаьнна дале, «إلا وجهه» аьнна никъ мегаш хилар белгалду хьона. Нахьван къаваӀидашка вай диллачул тӀехьагӀа, «إلا» цу метташка истисна хьарф ца лоархӀаш, «غير» яхаш йола исм лоархӀаш. ТӀаккха «غير» исм из лаьрхӀачул тӀехьагӀа, иӀраб дала ма дезий цун, амма бакъда «إلا» яхаш долча хьарфий сурате из хилар бахьан долаш, цун доагӀаш долаш да из рафӀ, тӀаккха «كل شيء», «كل» яхаш долча цу дешан куц ма хулий из, «إلا», «غير» да из, фактически «إلا» яхаш долча цу хьарфа суратаца Ӏояздаьд из. Цун доагӀаш долаш дола васф лаьрхӀа, цун доагӀаш долаш дола рафӀ, тӀехьа доагӀаш долча «وجهه» яхача дешага хьаденна рафӀ яхаш болаш ба никъ мегаш ба хьона йоах цо цига. Из санна да-кх дӀа цхьаькха ая: «لو كان فيهما آلهة إلا الله», аьнна рафӀ ца ма доагӀий. Нагахьа санна «إلا»-н тӀехьа доагӀаш дар насб даь мара хила мегаш ца хилча, укхаза цига мегади, цига «إلا الله» аьнна ала деза цига. «إلا»-н тӀехьа доагӀаш дола мустасна цхьайолча хана насб дар важиб долаш да, цхьайолча хана бадал лаьрхӀа, табӀиятан тӀехьа доарзадар тулажагӀа долаш да, нахьва Ӏилмага хьадоагӀаш да. Так что из никъ хьабийллар тхо дацар. Шо дар эггара хьалха из никъ хьабийллар. Нагахьа санна дӀакъовле, дӀакъовларгба вай массанена. Цхьа саг вера, шуца дискусси е воагӀа со, аьнна. ЦӀи йоаккхаргьяц аз цун. Дискусси е аьнна хьавера. Хьавеначул тӀехьагӀа цхьа хьадис а дешаш, гӀалат дир цо. «عليكم بالسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبدا حبشيا», аьнна. «Ӏабд» яхаш волча фаӀила рафӀ де дезача метташка насб дир цо. Даьла возалло, Даьла воккхалур цига хиннараш тешаш ма бий, Галаев Ӏумар, Албаков ТӀахӀир. Цун из ошибка исправить ма йинзар оаха. Ай, кӀезига-мезига хӀама да, валлахӀи, хӀама да дац. Эсала хургда укхунгара. ГӀалат даккха аьнна, цун из гӀалат дита ма дитар оаха. Цул тӀехьагӀа цхьа ха яьннача гӀолла из хьадис оаха юхадоаладеча хана, оаха, цо даь гӀалат де мишта деза, ший доаладе дезача тайпара хьадоаладир оаха. Цо, валлахӀи биллахӀи, Ӏа ма дийшар из, оаха дагахьа хьадоаладир из. «وإن تأمر عليكم عبد حبشي», Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннад аьнна, тхьовра Ӏа хьадис хьа ма доаладирий Ӏа аьлча, хьатӀавийрза йоах цо, яхийдина велавенна. «عبد حبشي» дац из, «عبدا حبشيا» да из. Сабар делахь, воша, мегаргда тӀаккха «عبدا» аьнна насб дир Ӏа цун, мафӀул бихӀи ма хулий хьа, фаӀил мичав хьа тӀаккха? ФиӀла фаӀил хила ма везий хьа? Аьнна, нахьван оагӀорахьа из цо даьр гӀалат долга, фикъхӀан оагӀорахьа из тааммур яхаш дар, тагӀаллубаца хьахулаш дола имаматал из долга, дувца болабенначул тӀехьагӀа вообще из имаматал тагӀаллубаца, яӀни, хьахулаш хилара вкусе вац. Дика да аьнна, дӀа-хьа къаьстар. Со фу ала воал аьнна, аьнначул тӀехьагӀа гӀалаташта уйла вар эсала да, амма бакъдар аьлча, оаха дӀадоладаь дац из хӀама. Из никъ дӀаболабаьраш шо да. ВаллахӀи, биллахӀи, чам бацар ер дувца аьнна, шугара цхьацца нагара къамаьлаш хезар, хоза хийтар, бакъдар аьлча, из къамаьл хеза. ВаллахӀи, биллахӀи, шоана миссел тхона а бац ераш дувца аьнна. Чам а бац, е укхунна самукъадолаш дац, укх шин шера вай чӀоагӀа хоза а даьгӀадар. Боккъал дий хьона, из Ӏакъидат тема йита а йица, дуккха цунга кхачалехьа вай тахка дезаш, вай духтал дезаш, дуккха хӀамаш да вай нийсде дезаш, вай тоаде дезаш укх мехка. Цудухьа из Ӏакъидат вопрос ютаргьяр вай салафаша йитарах тарла. Нагахьа санна дӀа-хьа къамаьлаш деш, дӀа-хьа обвиненеш еш, вай дӀа-хьа дӀадолх дохке, дӀагӀоргда-кх вай. Дала Веза хинна волча Дала ший раьза волча нийсача наькъа тӀа Дала нийсдолда вай, Дала дунен, къематден фитнатех лорадолда вай.